Paikhiatna a lian 21. Silate a kibawlna. Tu-in hihte pen amaute tungah na piak ding biakna ngeina kipte ahi hi. Hebrew mi sila khat na lei uh ciangin amah in kum 6 sung na hong sepsak ding a, a kum sagihna ciangin bangmah hong pia loin a suakta-in paikhia ding hi. Amah guakin hong pai ahih leh amah guak mahin paikhia ding a, zi neisa in hong pai ahih leh amah tawh a zi zong paikhia ding hi. A topa in amah zi guan a, tua nu in amah tawh tapate ahi a, tanute ahi zongin a neih leh a zi le a tate pen a topa a hi ding a, amah guakin paikhia ding hi. Ahi hangin sila in a kiteltakin gen in, ka topa, ka zi le ka tate ka it hi. A suakta-in ka paikhia kei ding hi, a cih leh tua ciangin a topa in thukhente kiangah amah paipih ding hi. Amah in kongkhak kah ahi a, kongkhak khuamah ahi zongin amah paipih ding hi. A topa in phimpi khat tawh ama bil vuhsak ding a, amah in a nuntak tawntung ama na sepsak ding hi. A tanu sila in a zuak ciangin tua nu pen sila pasalte bangin paikhia lo ding hi. A topa in ama zi dingin a sehsa tua numei in amah a lungkimsak kei leh amah in tua nu a pa kiang mahah zuak kik ding hi. Amah tua nu tungah citakin gamta lo ahih manin gamdang mi khat tungah tua nu a zuak theih nading thu nei lo ding hi. Mi khat in a tapa adingin sila numei a lei leh amah in tanu bangin tua nu bawl ding hi. Amah in zi dang khat a lak thuah leh a zi masa an nek, a puansilh, ahih kei leh lupkhop nading thuneihna khiam lo ding hi. Amah in hih thu thum tua nu adingin a bawl kei leh sum hong piak kul lo, bangmah a kul loin tua nu paikhia thei ding hi. Ngongtatna a om ciangin zuih ding thute. Mi khat satin a sisak mi peuhpeuh kithat ding hi. Ahi hangin amah in a thah sawm hi lo a, a thatkhak ahih leh amah a tai theih nadingin note ading mun khat ka seh ding hi. Ahi hangin mi khat in midang khat that ding tumin a thah leh amah na thah theih nadingun note in ka biakna tau a belhna nangawn panin amah na la teitei ding uh hi. Ama pa hitaleh, ama nu hitaleh a sat peuhmah kithat ding hi. Zuak ding ahi a, sila in neih ding ahi zongin mi a gu mi peuhmah kithat ding hi. Ama pa hitaleh, ama nu hitaleh a samsia mi peuhmah kithat ding hi. Mite kitawnga a khat in a dang khat suangtum tawh ahi a, ama khuttum tawh ahi zongin tumin mipa a sih loh hangin lupna ngakin, tua ciangin mipa tho zo-in ama ciangkhut tawh a vakkhiat kik zawh nak leh amah a tumpa siang ding hi. Amah in ama hun bei sung teng tang ding bek ama tungah loh ding a, amah damsiangsak ding hi. Mi khat in molhtum khat tawh ama sila ahi pasal hitaleh, numei hitaleh satin a phualah a sih pah leh amah gim kipia ding hi. Ahi hangin ni khat ahi a, ni nih ahi zongin sila a nuntak leh amah gim piak ding hi lo hi. Bang hang hiam cihleh sila pen ama neihsa ahih manin sila a sih ciangin amah a sum khin ahi hi. Mite kitawngin numei naupai khat liamsak a, tatolhin ahi zongin siatna in a zuihbeh kei nak leh tua nu pasal in ama tunga a cihzah tawh kituakin tua numei a liamsak mi kigam ding a, thukhente khenna bangin amah liau ding hi. Siatna khatpeuh in a zuihbeh leh tua ciangin nuntakna tang ding nuntakna, mit tang ding mit, ha tang ding ha, khut tang ding khut, khe tang ding khe, meikang tang ding meikang, liamna tang ding liamna, siatna tang ding siatna pia ding hi. Mi khat in ama sila ahi pasal hitaleh, numei hitaleh, a mitsat in a suksiat khak leh, amah in tua mit hangin sila suaktasakin paikhiasak ding hi. Amah in a sila ahi pasal hitaleh, numei hitaleh, a ha a tupkhiat leh, amah in tua ha hangin sila suaktasakin paikhiasak ding hi. A neite zuih ding thute. Bawngtal khat in pasal hitaleh, numei hitaleh, a ki tawh a piklup ciangin a bawngtal kidenglum ding a, a sa kine lo ding hi. Ahi hangin bawngtal neipa siang ding hi. Ahi hangin a hun beisa ah bawngtal in mi si thei a, a neipa kihilh napi-in a khumcip kei a, tua bawngtal in pasal ahi a, numei ahi zongin a thah leh, bawngtal kidenglum ding a, a neipa zong kithat ding hi. Ama tung pan tatkhiatna sum a kinget leh, ama nuntakna tatkhiat nadingin ama tungah a kingen zahzah amah in pia ding hi. Tua bawngtal in mi tapa ahi a, tanu ahi zongin a ki tawh a pik leh hih ngeina tawh kizui-in gamta ding hi. Bawngtal in sila ahi pasal hitaleh, numei hitaleh, khat peuhpeuh a ki tawh a pik leh, a neipa in amau topa tungah ngun sekel 30 pia ding a, bawngtal kidenglum ding hi. Mi khat in dum honsa-in a nusia ahi a, mi khat in dum a tawh ciangin sin loin om ahi zongin, bawngtal hitaleh, lai hitaleh, dum sungah a kiat leh dum neipa in loh ding hi. Amah in a neipa tungah sum pia ding a, ganhing luang pen ama a hi pah ding hi. Mi khat bawngtal in a dang khat bawngtal liamsakin a sih leh, amaute in a hing pen zuak ding uh a, tua man hawm ding uh hi. A ganhing si pen zong amaute in hawm ding uh hi. Tua bang hi lo a, bawngtal in mi si ngei hi ci-in kithei napi, a neipa in a khumcip kei leh, amah in bawngtal tang ding bawngtal pia ding a, a si ganhing pen amah in tang ding hi.